Пӗрлешмелли майсем анлӑлансах пыраҫҫӗ. Росагролизинг компанипе Чӑваш Енри предприяти килӗшӳ турӗҫ. Вӗсем мӗн пирки калаҫса татӑлнине Екатерина Фомина пӗлет. Росагролизинг компанипе пирӗн республика 2002-мӗш ҫултанпах килӗштерсе ӗҫлет. Унтанпа вӑл Чӑваш Ене миллиард та 400 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем лизинг программипе усӑ курса техника паркне кашни ҫулах ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне вӗсене 29 трактор-комбайнпа тивӗҫтернӗ те ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр 20 кӳрсе килмелле. Росагролизингпа ӗҫлес кӑмӑллисен шучӗ ӳссех пырать. Сӑмах май, малашне ун урлӑ Сеспель предприяти кӑларакан прицепсемпе цистернӑсене те туянма пулать. Хусанти ҫу хатӗрлекен завод ҫак ҫӑмӑллӑхпа пӗрремӗш усӑ курчӗ. Кун пирки предприятисен ертӳҫисем килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Нумай пулмасан пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев пире панӑччӗ хушу ҫак Сеспель предприяти туса кӑларакан техникӑна пирӗн ҫӗршыври Росагролизинг предприятин списокне кӗртме тесе ҫак кунта туса кӑларнӑ техникӑна. Кунти вӑл ҫав списока кӗнӗ хыҫҫӑн Росагролизинг списокне пӗтӗм пирӗн ҫӗршыври ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫак выгодный те пӗрӗнте схемӑпа ҫак техникӑна туянма пултараҫҫӗ. Техники чӑнах та пахалӑхлӑ. И паян ӗнтӗ пӗрремӗш кӳршӗ регионти предприяти Казанский маслоэкстракционный завод тепӗр каласа хӑварас пулать вӗсем пирӗн республикӑра та Канаш районӗнче тата Элӗк районӗнче ҫӗрсем илсе пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе пыраҫҫӗ ман ҫӗрсене тӗрлӗ йышши ҫу туса илмелли, ну, технический культурӑсем туса илеҫ, масличный тата технический культурӑсем. И ҫак предприяти паян Сеспельтен 120 единица прицеп илесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Тепӗр те 60 единица, тепӗр те 60 единица техника туса кӑларса кӳршӗ республикӑна сутма пултарӑпӑр. Хусанти завод ертӳҫи Михаил Сыроватский каланӑ тӑрӑх, Сеспель предприятирен вӗсем ҫулталӑк каялла тырӑ турттармалли тӑватӑ савӑт туяннӑ. Вӗсем пур енчен те тивӗҫтернине кура малалла та унпах ӗҫлес тенӗ. Чӑваш Енри компанине Росагролизинг реестрне кӗртни вара шӑпах вӑхӑтлӑ пулнӑ. Тӗллевсем республикӑн тата пысӑк. Канашри элеватор ҫуртне тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Сакӑрвун нумай ҫулсенче тума пуҫланӑ, кайран чарӑннӑ, тӑхӑрвун виҫҫӗмӗш ҫулта тума чарӑннӑ элеватор ларать унта пирӗн. Паянхи кун экспертиза туса ирттертӗмӗр. Ҫак экспертиза палӑртса хӑварчӗ ӗнтӗ тыр упрамалли туса хунӑ складсем пурте юрӑхлӑ. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра Росагролизингпа пӗрле ҫак Канашри элеватора туса пӗтерес шухӑшсем пур. Паянхи кун Воронежский научно-исследовательский институт проектлама пуҫлать уже, контрактне ал пуса ҫитес вӑхӑтра вӗсем конкурсра ҫӗнтернӗ. И проектлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫур ҫул хушшинче Росагролизингпа пирӗн ҫак Канаш элеваторне туса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев.